Аҟәа араион Аладатәи Ешыра ақыҭаҿоуп ацрыҵрыцқьырҭатә ҭыԥ хада ахьыҟоу. Аҳҭнықалақь аҟынтәи арахь иаауеит ацрыҵқәа зегьы. Уи азы уахгьы-ҽынгьы аус руеит зымчхара акыр иҳараку амоторқәа. Кристина Озгани еилылкаауан ацрыҵ еизгарҭа аусура шеиҿкаау, иара убасгьы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Араҟа ацрыҵ арыцқьара аетапқәа хәба рыла ишьақәыргылоуп. Первое — грубая механическая очистка. Вторая — биологическая очистка. Третья очистка. Четвёртое — это перекачка отстоянного ила в стабилизационные отстойники. Пятое — обеззараживание гипохлоритом натрия уже уходящей в море воды. Ари аҭыԥ аҿы идрыцқьо ацрыҵ амшын иалалоит, аха иара аԥсабареи амшыни ԥырхага ҳәа акгьы рнаҭаӡом. Поездка была инициирована Министерством экономики. Объект функционирует с 16-го года. Он строился за счёт российской финансовой помощи. Мне самой было интересно понять, насколько успешен он, или это тоже был недоработанный проект. Ну, как мы с вами убедились, в принципе, проект работает, и коммунальные службы города Сухум в целом, их работа этого объекта удовлетворяет. Мы имели цель, чтобы администрации района Гагрского и Гудаутского могли фактически увидеть, как работает эта система, и впоследствии уже быть готовыми давать своё мнение по данному вопросу. Ешыратәи ацрыҵрыцқьарҭа аргылара хацыркын 2011 шықәса рзы, иагьхыркәшан 2016 рзы. Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҟнытә иара иақәхарџьын 600 миллион мааҭ инарыцны. Уажәы ас еиԥш ацрыҵрыцқьарҭа аргылара иаҿуп Гагра. Такой проект стоит 1,5 миллиарда без учёта магистрального трубопровода объёмом, значит, стоимостью 240 миллионов. То есть итого, чтобы комплекс работал, на него надо потратить миллиард семьсот. Комплекс, который мы сегодня с вами видим, он фактически обошёлся тогда в 606 миллионов. Впоследствии здесь докупалось ещё частично оборудование, но в любом случае проект в два раза дешевле, а то и больше, чем тот проект, который планируется в Гагре. Кристина Озган илҳәеит арҭ азҵаарақәа рзы алкаақәа Аԥсны Ахадеи аԥыза-министри ишреилыркаахо. В целом система работающая, и, наверное, нам имеет смысл её использовать и в других районах тоже. Поэтому мы с соответствующей инициативой будем обращаться к президенту, к премьер-министру, вот, для того, чтобы, возможно, пройти именно по тому пути. Ешыратәи ацрыҵрыцқьарҭатә наплак аҟны аус руеит 37-ҩык. Шықәсыктәи дара руалафахәы иартәоит 16 миллион мааҭ инарыцны. Арҭ аԥарақәа нырхуеит Аҟәатәи ақалақь биуџьет аҟнытә. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.